Kia ora e te whānau, nau mai hoki mai ki tēnei hōtaka o tātou Something for the People. Anei tonu māua ko taku tuahine, me te tangata nei, Mister Tame Malcolm, kei roto i te whare. Tēnā koe, brother. Tēnā koe, otirā tēnā tātou. I roto i ngā ākenga o te wā, i te ao tōrangapū, kei te rangona ki au nei te mauri rere o ngā māngai tōrangapū ki Aotearoa nei. Ki au nei, ngā māngai Māori, o te Pāti Māori, o ērā atu pāti anō, ta, tae atu rā ki tāwāhi, kei te kitea. Um, ki ō whakaaro he pānga o te taiao ki tērā mauri rere, o te momotu rānei, o te hononga o te tangata? Te kore i here, te korenga o te here ki te taiao. Ana me tahuri kē ngā kaiārahi i te motu E mea ana ki koe te me, whai e i mea ngā ana, tohu o te taiao. e mea ana koe me tū te AGM a Te Pāti Māori ki te ngahere. Ki te ngahere, ki te wai, ki te wai Ki kei tētahi, whakanoa. ki tētahi, āe, āe. Kia ruku. Māna e hari ngā kawakawa mō ngā kapu tī. Engari he whakaaro ōu? Uh, yeah, kia kaua tātou e tukuna te ahi ki te ngahere, kia waiho pea me te, mo tētahi atu ahi. Ai, he pure anō tērā. ai, ai, ai. Um, engari, oh, is that all good? Yeah, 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 hunuku i tō mic, bro. No, no. Um, so, um, e ai ki ngā rangahau, ki te tāmate haere ētahi koiora, ētahi wāhanga o tō tātou taiao, ka mate haere tō tātou ahurea. Ai. He wā tōna, 27 ngā ingoa mō te korimako. Āe. Ināianei, ki te pātai koe ki te, te tangata. Korimako. Korimako anake. Āe. Nō reira, nō tōna uh, whatungarongaro haere, Āe. kua pērā. Nō reira, i te ngarohanga o tērā, o te motunga, i te motu o taua hononga ki te taiao, kua āhua motu tētahi wāhanga o ngā tikanga, ngā kawa, te reo, mm. uh, nā konā kua tino, kua, kua paku Turukina tō tātou Māoritanga. Mm -hmm. Kāore te kī he Māori ake, nā. Tū pato, G. Cancel culture's coming. um, G, um, nā te mea, mōhio koe, um, te, te tāne nei, uh, kāore au tupu i tōna tahi, hoi anō, uh, tūtaki hau ki a i roto i ngā whakahaere o te wā mōhio i ki a Kahu, te mea, te mea, te mea, mea. Nē, tāku e mōhio nei uh, ki a ia, he tangata mahi ki rō tari, nē? Uh, mahi uh, i, i ana mahi, nē? Erangi tana IG me tana TikTok e mea ana he tangata mau uh, flannel jerseys and kei roto i te taiao e, e kai ana i ngā maunu mō ngā paihamu, ērā mea katoa, nē? I tupu koe i roto i te ngahere? Paku nei, āe. I au... Nō reira, nō reira, um, paku nei, he aha te uh, take, ka mutu pēhea tō um, hokihoki me tō whai wāhi ki te ngahere? Kua, kua kaha whai au, kua kaha whai wāhi au ki te ngahere. Āe. I au e tipu ana i mōhio pai au ko tōku anamata, ko te ngahere. Nē. Mm. I waimarie au, i whāngai mai ōku pakeke ki au ngā kai e tika ana. Te whakapapa o ngā rākau, um, ngā manu, i au e whitu waku pakeke. I Nō reira, i tupu koe i roto i te ngahere me ērā kōrero mō te rongoā, ērā mea? Pono, uh, Tihini Grant, tētahi o aku kaiako, true, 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 Uncle Meta Mohi. Um, ai, i pērā. I, i au e 16 aku pakeke i tīmata au hei volunteer ki roto i a Te Papa Atawhai. Um, i kaha haria um, e tōku pāpā ahau ki te ngahere, ki te patu poaka, tia. True, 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 true. Um, i haere au ki te whare wānanga o Waikato, ako ana i ngā rākau, mm. i ngā hararei o te raumati, i mahi au mō Te Papa Atawhai. Nō reira, ka, e mea ana ia, mea ana koe, i he, i, i au e tūtaki ana i a koe, i te kite noa iho au i tō alter ego, erangi ko te ngahere tō, tō tino. Āe, koe, ko Bruce Wayne, uh, ko Bruce Wayne koe i, i tūtakina ai. Āe, i kite au i a Bruce Wayne, erangi ko Batman. Tōku tino. Ko, ko Batman, ko, ko tangata, ta, ko, kei roto kē i te ngahere. Āe, o hoki atu ki te wā i tūtaki. Ehara i a Poison Ivy. Ko... Engari ko tērā momo tuahanga tā aro, oh, ko Captain Planet. Captain Planet. So, i te wā i tūtaki au ki taku makau a Kahurangi, um, I think te, te wā tuarua, i tae atu au nō te ngahere tonu, uh, me ngā paihamu ki runga i taku waka. E koe, koe rā te poapoa i a ia, ne? I, i hari au i taku tino kuri. Ai. Me te whakaaro, me te whakapono, oh, ka kitea i te kuri, oh, ka mate katoa i Te Arawa ki au. Koinei aku tino. Ai, i hari au tēnei kuri ki te, te moana, ki te horoi te kuri nei. Tae atu, tae rawa atu, and, oh, kāore e paku rata ki ngā kuri. He tangata ngeru kē au. And I was like, um, engari, nā, i ēnei tau tata nei, kua, kua kuhu au ki ngā tari ki te mahi ai. Kia ora. Uh, I think, i mua, i mua tonu o te Covid, i whai wāhi au uh, ki tētahi tūranga mahi ā-tari. Tae mai te Covid, i hoki atu au ki te ngahere. Mm -hmm. So, ao i te pōpō i te ao kei te ngahere au e patu paihana. He aha te ngako o tō mahi ināianei? Ko koe rā te mana hautū o ngā roto moana o Te Arawa. He aha tēnā tūranga? He aha hoki ngā mahi? Oh, me matua mōhio au ki te whakautu o tēnei pātai, engari anei e rapirapi ana tōku upoko. Anō nei he uiuitanga mahi, nē, tūranga mahi. Nā, ko te, ko te mahi nui, um, hei whakahaere i ngā mahi a te tari, uh, kia tiaki i te mana me te mauri o ngā roto moana o, o mātou o Te Arawa. Mm -hmm. Engari, tōna neke atu i te 100 a Te Arawa Māori Trust Board, uh, e whakahaere ana i nei kaupapa, nō reira, ehara te mea kua, kua tae mai au me aku whakaaro ki te panoni i ngā tikanga, tārai tēnei waka, e kāo, kei te whai tonu au i ngā au o ngā pakeke i whakaritea i ngā rautau ki mua. Mm. He aha te aronga matua um, i tēnei wā tonu? Ooh, Ko te waiora, ko te waiata, ā, ko te, ko te wai, ko te waiariki, ko te waiora, ko te wairua, ko te waiata. Ngā taha katoa, ērā. Ā, ko te mauri o te wai. Ko te, ko te taha Pākehā mō te uiui pai, um, who, what, when, where, why, i āianei kei te kī koe, Wai, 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 wai. Wai, wai, ā, inā te wai, wai, ā. I mean, matua, ko te tūāpapa o wā mātou mahi katoa, ko te wai. Ai. Me matua mōhio hoki mātou o Te Arawa, otirā te, te hunga ka tae mai ki roto i a mātou, ko he waiariki te wai. Ai. I au e kōrero ana mō te waiora, e kōrero ana mō te mauri o te wai. Kia ora. E au e kōrero ana mō te wairua, kei te kōrero mō ngā tikanga, ngā kawa, ngā tikanga o Te Arawa. Mā ērā ka whakahaere i ngā āhuatanga ki ngā wai, o ngā wai, nō ngā wai. Te taha ki te waiata, kei te kōrero hāpori au. Ehara te mea anei a mātou o Te Arawa e noho takitahi ana ki tēnei whaitua. E kāo, Pākehā, tūruhi mai, awa, aha atu, aha atu, ā, me whai wāhi rātou katoa ki te whakatū i ērā wawata. I a koe e kōrero ana mō ērā wai, nē? He motuhake tērā ki, ki a, a Te Arawa Lakes? Kei te, kei te whakaaro a ngā iwi katoa kia āhua pēnei te karawhiu, nē? Kia, kia tōtō mai i, i ō rātou anō uri mā roto mai i ēnei momo kaupapa nei? Āe, kāore e kore. He ōrite te wairua o te whakaaro. Anei mātou o Te Arawa, te toa o ngā mahi kapa haka, e tārai ana i te kupu kia noho ko te wai te mea e hāngai ana ki ngā mea katoa. Engari, āe, te nuinga o ngā iwi, ki te tae atu koe me te pātai ka kite koe kei reira te wairua o te kōrero. Nōna he tīmata ai koe ki te whakaaro, a kāti, koinei he huarahi māku. Oh, oh, pai tēnei pātai, nō te mea, hoki atu ki te wā i tūtaki māua ko taku wahine. Āe. Ā, ko au tētahi e haere, e whati atu ki te ngahere, Āe. wiki atu, wiki mai. Um, i tīmata taku wahine, a Kahurangi, ki te mahi i tōna um, MBA, Masters of Business. I hoki mai au nō te ngahere me te kite i ngā mahi me te whakaaro, oh, pai ērā, pai era rangahau, pai era, era whakamātautau. Um, nā konā i, i kuhu au ki te MBA, ki te mahi i taua mahi. Um, a, mutu ana tērā i hoki au ki te ngahere. Mm -hmm. Engari i whakatū au i tētahi pakihi um, patu kararehe kino, patu kirerea. Mm. Um, and i au e noho ana ki te mahi ērā mahi ki te au, oh, āhua ōrite te mahi pakihi, te mahi mō te tarati, Ai. te mahi ki roto i te kāwanatanga, and then... Ki te patupatu kīrehe. Koirā tāu i kite ai. Ki te whakahaere i te kamupene, i te pakihi rānei. Kaua ko te patu i ngā kīrehe, te kai i ngā manu rānei. Um, ai, and, and koira au, e, e, e whanga ana, e, e koke ana i te kaupapa, uh, i kite au i tētahi tūranga, i tētahi whāwhārua, ka tū au i tōku ringa, um, me te mahi, te mahi e tika ana. Nō reira, um, tēnei mea te, te rangatiratanga tāku e kōrero nei, te Māori leadership, ne? Um, whakangungua koe, kī nei koe mō tō MBA, ā, nā, ka mutu i whakangungua anō hoki koe i roto i ō tūranga, i roto i te Papa Atawhai, ā, me tō wahine anō hoki i roto i ōna tūranga, i ōna mahi hei, hei kaikōrero, kaiāwhina i ngā iwi, tōna anō iwi, ērā tūāhuaranga katoa. Pēhea tā tātou morimori i te reanga, i tō tātou reanga, actually, ehara i te mea te reanga o āpōpō, tō tātou reanga, um, kia, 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 kia pai ake tā tātou ārahi i tō tātou iwi uh, ki Hawaiki hou. Ka rau i te whakahē i te pātai, engari, ko tāku, hei aha te akiaki? Kia ora. Hei aha te whakatumatuma i te tangata? Mēnā e hihia ana ia, ka hoki mai ia. Kia ora. Ko tāku kē, mahia te mahi e tika ana. He wā tōna me mahi koe i te white collar, te blue collar, te pounamu collar. Engari. Te rākau collar. Āe. Waiho mā te tangata e whakatau he aha tāna e hihi ai, he aha tōna e hihi ai, kātahi ka rua, whakawātea te ara kia pai tōna whai. Kia ora. Ki te kore ia e hihia ki te hoki mai, ki te kore rānei he take ki te hoki mai, oh, tukuna kia rere. Right. Ehara i te mea me here ki te tāwhiti o te wao. Tukua. Āe, and te reanga e haere ake nei, ki au nei, and kāore e kore ka mea mai ētahi ka pēnei te whakatau, engari, pai kē mēnā kua wātea au ki te hoki ki te ngahere me te whakangau poaka, Āe, āe, āe. tukuna ēnei tūranga ki te reanga e haere ake nei. That's why they pay you pay the big bucks, bro. Uh, ke, kia āta um, wānanga i ēnei take, ha, hei painga mā tātou. Nā, um, but in all honesty, bro, e, me pīrangi anau ki te mihi ki a koe. Uh, e noho nei hei, hei whakamaunga kanohi um, mō, mō kaua noho nei, mō Te Arawa erangi, mō te iwi Māori. Uh, you know, ka kite au i a koe e patu ana i ngā paehamu, me whakaaro, oh, Pīrangi au te mahi i tērā. Nau mai. Hoatu kōrua, haere. Me, me haere atu ai. Pēhea te reka o te paihamu? Uh, he, pai ake te paihamu i te poaka ki au. Nē? He ōrite te paihamu ki te kau. Me, uh, me hea te momo? Me, me stew katoa te paihamu? Āe, he itiiti noa te, te kiko o te paihamu, nō reira kua mate koe ki te whakamahia te tinana katoa. Āe. Nā konā ka kite koe i ētahi o ngā uaua e tino uaua. Tō whānau e, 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 e rua ngā tamariki, ā, nē, kōrua ko tō wahine, e hia paihamu ki te whāngai tō whānau? Korekau, engari. I te pō kotahi? Um, korekau. I te wā o te kowhiori, Āe. i te whakarite au i te paihamu kia whāngai ki te whānau. Āe. Um, and ana au e, e whakakiriatangia. Āe. I kite a Kahurangi i ērā me te kī, alright, kua rāhuitia e Tame ki te um, kauta, kia kore e tae atu kia whāngai mai te, te paihamu. Ko tō kahurangi he rite ki tāku kahurangi, kāore i e pai kia tunu ahau ngā tītī. Ki ana ia, oh, Hoi anō, um, brother, e mihi ana ki a koe, tēnā koe i ēnei whakaaro. Uh, otirā e te whānau, mēnā e pīrangi ana koutou uh, ki te āta wāwāhi uh, i ēnei kōrero, ki tā āta tuku i ētahi pātai. Mm. He anō tō īmera, bro? Īmera? Whai mai ahau. Hoi anō, e te whānau, tēnā koutou, tēnā tātou. E te whānau, e mihi ana ki a koe mēnā i mātakitaki koe i te katoa o te kiriata. Ka pai, tēnā, like, subscribe, waiho mai ō whakaaro anō hoki mā ngā tākupu, he pai ki a mātou. Something for the people, Tīhā!